tänan , et teil on täna koolis väike rõõmupäev , et Rapla korvpallimeeskond on külas , et on teil hea meel selle üle ? jah . Kas sa oled ise ka korvpallifänn ? oled , kus kaudu sa meeskonna tegemistega kursis oled , kas käid ise koha peal vaatamas või jälgid televiisorist ? Käin koha peal vaatamas . ja tunned meeskonda hästi ja kes on sulle kõige lemmikmängija meeskonnas ? Krister Seidaks . Et mis temas meeldib sulle ? Et ta on nii hea mängija , ta lööb kogu aeg tanke . Et siin oli ta , on ta hästi sõbralik ka teiega , et oled sa temaga rääkinud ka juttu juba ? ei . aga võiksid proovida ? Ja. Kindlasti. Räägi, et kas sinu koolikaaslased ja klassikaaslased, kas te käite mänge ka vaatamas Raplus? Ja. Et kas on plaanis ka sellel laupäeval tulla, kui Rakvere Tarvas on vastaseks? Ja. Et siis ootamegi teid külla ja olge tublid, õppige hästi ja siin on teile natukene indu võib-olla, et ehk kas sa hakkad ise ka korvpalli võib-olla mängima ja mängid juba? Hakkad mängima, see on tubli, et see on hea, kui niisugused plaanid on. Aitäh sulle, Vera.